Nilai jih ureuëng Aceh, aneuëk-aneuëk muda Aceh, beuna peumikiran maju, beuproduktif, insya Allah Aceh maju, Aceh maju. Nyoe saleuem lôn tuan dari Italia, dari Salerno, saleuem keu masyarakat Aceh. Mudah-mudahan geutanyoe ureuëng Aceh beuteutap mulia, beutapeukong syariat Islam, tajak buet beuseusuai lagée syariat. Bék bosan tameuagama ngon agama Islam. Insya Allah meunyoe tanyoe tajalani udeb seusuai deungon syariat Islam, insya Allah geutanyoe neupeubeurkah lé Allah Taala. Beurkah teumpat, beurkah raseuki. Aceh nyoe meularat harta, dicap gasien kon kareuna hana sapeue na Aceh. Meusipreuk keukayaan alam di Aceh. Mungken geutôb lé Allah Taala kareuna ka jai that nyang maksiet di Aceh. Brat that-that ka maksiet di Aceh. Ureuëng Aceh hana geupike lé droe lé. Aneuëk-aneuëk generasi Aceh dum meucewek rata sagoe. Paléh-paléh bulée inoe nyang lôn kalon, hantom awaknyan jak meucewek, jak binéh-binéh jalan lagée nyoe, aleuh nyan peugét jambo khôb. Jeuet peugét jambo khôb mubuet hana. Bak hotel jak éh. Ha, tanyoe hana lam lampôh u jadeh. Le ureuëng peudrop dulu lam lampôh u. Lampôh coklat. Bak aki glé, nyan biasa nyoe. Nyan biasa nyoe. Nyan lôn inoe siat. Na di Itali, nyan pat bendera Itali. Ha, pan. Nyoe lôn keureuja bak kapai peusiar. Kamoe keulileng Eropa, lam siuroe na peurpindahan neugara sampai empat boh. Mungken na cit bangsa-bangsa generasi Aceh, aneuëk-aneuëk muda laén nyang saboh profesi ngon lôn, jak bak kapai. Nyan. Lôn keuneuk bi contoh bahwa saji lôn hana jak kuliah. Tapi Allah bi keumudahan, lôn keureuja bak kapai ka meurumpok keulileng donya. Nyang lôn keuneuk peugah, nyang peureulée tanyoe peumikiran beumaju, bék teuseundat, takalon ngon jak kuliah tanyoe putôh seumangat, sabab tanyoe hana péng tajak kuliah, bék. Ya. Ya, lôn nyoe jak meu'en siat lah. Bulan kapai sandar inoe, lôn jak wét-wét siat. Saleuem keu aneuk muda Aceh, rakan Aceh, mudah-mudahan geutanyoe sabe dalam lindungan Allah. Pat-pat mantong. Nyang penting sembayang tanyoe bék tinggai. Meunyoe na watée, tanyoe watée mantong panyang bagi khusus jih aneuk-aneuk muda, jak beuet, ibadah, belajar beusunggoh, nyan lagée nyan, keu nyan amanah tanyoe, keuluwarga Aceh.